Kandio Pangselmi, dan kita aminkan hari ini boleh kita mempersiapkan diri masing-masing, terlebih khusus bagi orang tua, ibu kekasih, anak-anak dan cucu. Sudah dihantar dari perantauan masing-masing, ya, sekalipun ada yang baru sementara dalam proses, kiranya tuntunan kasih Tuhanlah yang akan terus menuntun. Memulai seluruh rangkaian kegiatan kita khususnya di hari ini, la tapopenggaronto' lan passambayangan. Kita bersama-sama menyanyikan lagu Kidung Jemaat 26, Mampirlah Dengar Doaku, Yesus Penebus, Orang Lain Kau Hampiri, Jangan Jalan Terus, dan syair-syair selanjutnya. Mampirlah Dengar Doaku. Mampirlah dengar doaku, Yesus Penebus. Orang Lain Kau Hampiri, Jangan Jalan Terus. Orang lain kau hampiri, jangan jalan terus. Yesus Tuhan, dengar doaku. Yesus Tuhan, dengar doaku. Orang Lain Kau Hampiri, Jangan Jalan Terus. Orang lain kau hampiri, jangan jalan terus. Firman Tuhan dari Filipi 4 ayat 12 dan 13. Kuissan tu ma'ringki-ringki, kuissan duka tu malabo, moi satumbanna, sia lan mintu' apa mangkamo dipaissanni, la diona kadiaran, la diona katangdiaran, la diona kala'bian, la diona kakurangan. Ayat 13. Mintu'na apa kubela umpassanni lan Kristus tu umpamatoto'na. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Kristus yang menguatkan segenap rumpun keluarga dan kita semua, dan itu pengharapan kita. Maikomi ta assambayang. La urrandukki, o Puang, inde sara' katongkonan sia la umpalumpunni tu batang rabukna inde ambe' kipakaboro' sia umpakaboro'kan. Lan te makale totemo padakan tu pakalamo mipopa'diren lan te tarampak kamasussan. Kikurre sumanga'i tu mamasemi pa'tunduammi tontong payan. Ondongraka kamalaga-lagaran sia kasalamaran mipataranakanni te indo' to balu, anak-anak sia ampo mintu'kan sola nasang. Kima'dinmo, o Puang, pada ma'diren lan te tarampak attu totemo. O Puang, mitiro sia mitarru' tu a'ganki. Mitandai te mai kamalamman sia katangpakulleanki. Apa lan te makale totemo, o Puang, kadammi mangka kibasa. Kumua mintu'na apa ma'din la kitingayo, ma'din la kipassan, belanna Puang ma'tete lan Yesu Kristus tu umpamatoto'kan. Iamo pale' rannungki to, o Puang, lan te makale iate kisae mati' kalemi malinguntu'. Umpopenggaronto'i te sara' la kitingayo lan te pirang-pirang allo situru' tu kirencanana. Apa lan tu mintu'na to, o Puang, tontongkan ma'passande' mati' kalemi kumua, Dennopa na lan tiparandukna sae lako ma'katampakanna te sara' la kiangkaran lan te inan. Dadi situru' pa'poraiammi ma'tete lan Ambe', Anak na Penaa Masallo'. Pamatoto'i tu indo' to balu, pamatoto'i te mai anak sia ampo, pamatoto'i te mai to mipoparea lan pa'pa'lakammi lan kombongan Uala, pamatoto'i te mai torroan kiporannu lan te tondok, to ma'parenta, torroan indo' to mangura sia mintu' te mai to mamali' la unnala katanan lan te sara' ian lan inan iate. Kumua denna siopa, o Puang, kisiria' kamarampasammi. Ten duka to, o Puang, ke nalambi'i attunna te mai patuan la dipata'pai li bassi Mataran. Mangandokan mati' kalemi mipassakke. Passakkei te mai sangsiuluran torro to matuangki tu la umpana'ta'i. Patoyangi, o Puang, te mai kasanggangan bala'. Anna lumingka melo te sara' la kiangkaran lan te inan mintu'na to la napomala'bi' sangammi, sia la mendadi pa'pakatana lako indo' to balu, anak sia ampo, kipomakarimmanni massola nasang. Iamote tu kipalaku mati' kalemi, Puang. Mangandokan kumua denna siopa. Na lan te inan iate pa'poraiammi tu tontong dadi. Mintu'na kadipudian, kadipangkeran inang la dipakendek mati' olo mala'bi'mi. Oto'na pa'pakatana sundun, oto'na kamalimbangunanna mintu' to umpatongankomi. Lan sanganna Yesu Kristus kimassambayang. Amin. Kurre sumanga' lako kita sola nasang. Dennopa na iate sara' la taangkaran tontong lumingka mana'pa. Kepada rekan majelis gereja, torroan ambe', torroan indo', pa'rannuanan, makalima'na lako keluarga. Ya, sebagaimana yang saya sampaikan pada saat kita rapat terakhir, saya mohon izin sebentar untuk keluar mendampingi pendaftaran ulang anak sekolah karena tidak bisa diwakili wawancara dengan orang tua, sementara Bapak tidak bisa meninggalkan tugas dan tanggung jawab di sekolah. Ya, semoga bisa cepat berjalan dengan baik, selesai, dan boleh kembali lagi ke tempat ini untuk bersama-sama kita duduk dalam rangkaian kegiatan kita. Selamat pagi, terima kasih, Tuhan memberkati. Kupasule lako Ne' Kadus baina den tu la diparampo. Iyo, kurre sumanga' lako Ibu Pendeta tu mangka unnangkaran itu diona pelayanan, umpangandoan te sara' randuk allo totemo sae lako attu pa'kamurusan. Lako Ibu dikua kurre sumanga'. Sitarru'na tengkana sara' la taposara' lan attu iate, iamotu pembacaan surat izin. Na sitarru'na dao to pembacaan susunan panitia. Surat izin nomor SI/66/5W/YAN2.1/2026/Satintelkam. Pertimbangan, satu, bahwa telah dipenuhinya hal yang merupakan persyaratan formal dalam permohonan izin kegiatan yang diajukan oleh pihak pemohon. Dua, bahwa kegiatan yang akan dilaksanakan dipandang tidak bertentangan dengan kebijakan pemerintah pusat pada umumnya, serta kebijaksanaan pemerintah daerah, khususnya di tempat kegiatan dilaksanakan. Tiga, bahwa kegiatan yang akan dilaksanakan itu dimungkinkan untuk tidak menimbulkan kerawanan kamtibmas, terutama dalam lingkungan di mana kegiatan dilaksanakan. Dasar, satu, Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2002 tentang Kepolisian Negara Republik Indonesia. Dua, Peraturan Pemerintah Republik Indonesia Nomor 60 Tahun 2017, tanggal 28 Desember 2017, tentang tata cara perizinan dan pengawasan kegiatan keramaian umum, kegiatan masyarakat lainnya, dan pemberitahuan kegiatan politik. Tiga, Peraturan Kepolisian Negara Republik Indonesia Nomor 7 Tahun 2023, tanggal 13 Oktober 2023, tentang teknis perizinan, pengawasan, dan tindakan kepolisian pada kegiatan keramaian umum dan kegiatan masyarakat lainnya. Empat, surat panitia penyelenggaraan upacara adat Rambu Solo' perihal permohonan izin keramaian. Lima, surat rekomendasi Lembang Tokesan nomor 225.028/SIK/LT/KSS/VI/2026 perihal surat permohonan izin keramaian. Memberikan izin kepada nama organisasi, panitia pelaksana upacara adat Rambu Solo', nama penanggung jawab Metri Rante Bunga, pekerjaan kepala dusun, alamat Tokesan, nomor HP 08247347220118. Delapan, bila mana terdapat kekeliruan akan diadakan ralat seperlunya. Sembilan, setelah selesai pelaksanaan kegiatan, maka penanggung jawab agar memberikan laporan kepada Kesatuan Polri setelah selesai kegiatan dimaksud. Dikeluarkan di Kondoran pada tanggal 8 Juni 2026. Sektor Sangalla', Intelkam Ferdi Bonto. Tembusan Camat Sangalla' Selatan dan Danramil 141406 Sangalla'. Jadi iamoto tu pembacaan surat izin tengkana sara' lan te inan. Jadi diparampo lako kita mintu' sola nasang, lako masyarakat, kumua iate sara' tu diangkaran berbadan hukum. Jadi resmi berbadan hukum, nah, jadi iamoto lako kita sola nasang, tajagai te mai keamanan. Jadi pada moto kurre sumanga', na kupalaku mali' lako Om Ardi, na bahasa itu susunan panitia. Lako Bapak di Benatu. Ia kurre sumanga' tu kesempatan, tabe' lako mintu' to ma'rapu, lako Ibu Pendeta, lako pa'rannuanan sia lako kita mintu' to sae tongkon, untongkonni allo leko'na te tomatuanta. La kibasa tu panitia, na lako pa'tondokan bai denpa tu jolo to banuanna sia marassan lan kalingkan, tama pesa'dingi bangmo, na iatu indenamo lokasi, taperangi tu susunan panitia tu la mengkarang lan te tallung allo ditingayo. Penasihat, Tomatua Nenek Uban, ba'tu Nenek Asti, Ibu Pendeta Elizabeth, Bapak Pendeta Elvis, Nenek Epan, Nenek Ronald, Kepala Lembang Tokesan, Nenek Nopa, Bapak Edwin, Nenek Ogi, Nenek Lutfin, Nenek Gede. Panitia inti, Ketua Nenek Alel, ba'tu Pak Dusun, Wakil Ketua Nenek Fania, Sekretaris Bapak Ardi, Bendahara Mama Ari dan Mama Nelly. Seksi pemondokan. Masuk dalam seksi-seksi, seksi pemondokan, Ketua RT Sulukan, Ketua RT Borong, Ketua RT Wala, Ketua RT Kresik. Seksi ibadah, Majelis Gereja Toraja Jemaat Wala, seksi protokol Martin Ruruk dan Nele Alel, pos depan Om Simon Botong, Bapak Ardi, Bapak Ani dari Pemda Tana Toraja, kemudian dari aparat Lembang dan kecamatan. Pengantar karcis Nenek Bil dan Bapak Engki. To ma'doloan Bapak Citra, to ma'papangan keluarga yang diantar oleh dua orang pembawa pangan, yaitu Nenek Erin dan Nenek Lutpin. Nenek Lutpin Baine. Untuk kelancaran air, Bapak Ari dan Senong. Dapur umum dikoordinir oleh Nenek Gesia dan anggotanya semua PWGT dan PKK Wala, Dasawisma, dan Pemuda Wala. Kemudian to ma'nasu di dapur umum, Bapak Ririn, Batto, Bapak Indra, Sato, dan Loppeng. To ma'sanduk, Nenek Riel, Nenek Dewi, Nenek Yonas, Nenek Gepri. Siram kopi teh, Nenek Geldi dan Nenek Peri. Untuk pengaturan kue dan kopi dan teh, dikoordinir Mama Geldi dan Nenek Alel. Pengantar minum, Yudi. To ma'pakande rombongan dikoordinir oleh dapur umum. Untuk urusan konsumsi panitia dikoordinir oleh Nenek Gesia, anggotanya Bapak Soleng, Bapak Wira, Bapak Respan, dan Bapak Gian. Untuk perlengkapan di dapur umum, Mama Pandi, Mama Pebi, Mama Ari, Mama Anggi, Mama Ririn, Mama Queen, Mama Wira, Mama Desti, Mama Ansar, Dasawisma Flamboyan. Untuk angkutan, Saleng dan Nenek Diel. Untuk dekorasi, penerangan, sound system dan dokumentasi, Axel, Bapak Axel dan Sangala TV. Untuk seksi kesehatan, Mama Dipa, Mama Merlin, Mama Dela, dan Puskesmas Rantialang. Untuk keamanan, Polsek Sangala, Babinsa Tokesan, Bhabinkamtibmas di Lembang Tokesan, dan Hansip. Untuk koordinir bagian daging, Bapak Doni dan Bapak Geldi. Sekretaris Bapak Satria, anggotanya kelompok satu atau RT Borong, Bapak Messing, Bapak Gisel, Bapak Olip, dan Bapak Respan. Untuk RT Wala, Bapak Dewi, Bapak Asia, Bapak Nando, dan Sireng. Untuk kelompok tiga, Batu Keresik, Bapak Nola, Bapak Putra, Bapak Abel, dan Mide. Untuk RT Sulukan, Budi, Dandi, Bapak Aser, dan Bapak Anggi. Jadi susimoto tu susunan panitia, umbai tae' taperangi nasangi te pa tasipokadan bangmo. Na denki mani tu tae' mana dibasa tu sanganta na dikua la ma'koko kalepamo, mintu' tu pengkarangan te la tagotong royong, la tasilima-limai, susimoto ke den sara' lan lu tondok na dikua kumua tasiangkaran, tasisonda sibantu, saba' denriki la nasala te mai disanga mamaran mata, mintu'ki la napatu, sileleki la napebatang tu diona kamarintinan, ke nalambi'mi attunna. Tabe' lako kita sola nasang, kurre sumanga'. Kupasule lako Ne' Pala. Iyo, iamoto tu tengkana sara', tau lai lan te melambi' totemo. Jadi kikua salama' lako kaleta sola nasang, Puang passakki. Oke, kita berada di Makula. Makula. Oh, aku jadi nggak mau ini. Oke, datang. Aku udah itu nengah. Bagus sekali jaringan tadi, nah, kenapa lagi macet-macet lagi kira? Oh, ada uran nomo ya. Uran nomo. Iya. Ini oma papa. Jadi hari ini ada hari katongkonan Nenek Nelly atau bapaknya Bapak Robert Tandiopang. Ya, atau kita lihat dulu. Halo, Om Pip. Halo. Bagaimana kabar, Mbe? Kabar. Kabar baik. Iya. Mantap kela. Ya, kita spill dulu pelataran yang ada di sini. Oke. Nah, kerbaunya sudah ada di sini. Iyo, tabe'. Kita tomatuangku siulu' te tai tedong lan anu. Iyo, ta live. Iyo. Dakarapi sikupa ta live. Iyo, ta tabe'. Weh, lama lagi. Pira solana? Nah, oke, baik, kita break dulu sejenak. Ya, terima kasih.